Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhan i. Amin. Shalom amang inang, selamat pagi. Parhorasan ma ate amang inang ate. Selamat melanjutkan aktivitas kembali satu hari ini. Tetap semangat bersama Tuhan, apapun yang sedang kita hadapi, tangiang nami, tongtong Tuhanta na marmahani daging nang tondimuna. Sehat-sehat amang inang, jala tongtong ma tatangihon hata ni Tuhanta, Psalmen 143 ayat 1. Ende sian si Daud, ale Jahowa, sai tangihon ma tangiangki, patinggil pinggolmu umbege anggukhon, sai alusi ma ahu di bagasan habonaronmu, hombar tu hatigoranmu. Mazmur Daud. Ya Tuhan, dengarkanlah doaku. Berilah telinga kepada permohonanku. Jawablah aku dalam kesetiaan-Mu demi keadilan-Mu. Demikian firman Tuhan. Amang inang, ende sian si Daud, ende mangido haluaon sian angka musu. Itu artinya, pemazmur sedang menghadapi banyak tantangan, banyak persoalan, banyak pergumulan, bahkan ancaman dari para musuh-musuhnya. Dan di firman hari ini, amang inang, pemazmur Raja Daud menumpahkan seluruh pergumulannya dan memohon belas kasihan Tuhan, memohon lindungan Tuhan, dan memohon keadilan dari Tuhan. Nah, refleksi di hita amang inang, tingki ro angka sitaonon, parungkilon, pergumulan, adong tantangan, ancaman tahadopi. Aha do taula amang inang, manigor boha do responta laho mangadopi saluhutna i? Adakah kita berdoa memohon perlindungan, keadilan dari Tuhan? Atau kita memaksakan pikiran kita, logika kita, kekuatan kita menghadapi semuanya itu? Amang inang, pemazmur, seorang raja juga menumpahkan pergumulannya lewat doa, lewat permohonannya kepada Tuhan. Harapan kami kita semua, amang inang di mana pun berada saat ini, kiranya juga mau menumpahkan keluh kesahnya, permohonannya kepada Tuhan dalam doa-doa kita. Amanami, inanami na hinaholongan, dengarkanlah doaku, dan berilah telinga kepada permohonanku. Sampe diparhatudos do, diparhatudos Raja Daud sipareon pinggol ni Tuhan i. Artina disi amang inang, ditangihon Debata do angka tangiangta. Holan on, sadihari i dialusi, ndang urusanmu i. Urusan ni Tuhan i do i. Di turpuk on, tangihon tangiangku. Artina na martangiang, na mangido do. Maka mari, amang inang, jangan takut memohon, meminta kepada Tuhan. Ya, amang inang, ya, telinga Tuhan siap sedia 24 jam mendengar seruan jeritan permohonan kita. Tapi soal kapan itu dijawab, biarlah itu urusan Tuhan. Tugas kita adalah memohon belas kasihan Tuhan, sebab Tuhan kita adalah Tuhan yang penuh kasih. Dan jawablah aku dalam kesetiaan-Mu demi keadilan-Mu. Pemazmur memohon jawaban kepada Tuhan. Tadi saya sudah katakan, soal kapan itu dijawab, ndang urusanmu i amang, ndang urusanmu i inang. Urusan ni Tuhan i do i. Alai dihaporseai jala dipangido Raja Daud do, alusi ahu. Sai alusi ma ahu di bagasan habonaronmu. Artina, di pangidoan on amang inang, molo pe adong angka hahuranganna, molo pe adong angka hasalaanna, dia tetap memohon jawaban dari Tuhan, dan jawaban itu diharapkan diberi Tuhan dalam kesetiaan, dalam kebenaran. Artina, asi ni roha ni Tuhan i do na niigilna, asa dialusi tangiangna i, jala dipalua ibana sian angka ragam ni sitaonon i. Mari amang inang bercermin kepada firman Tuhan. Mungkin saat ini engkau sedang menghadapi tantangan di rumah, di kantor, di sekolah, di ladang, in everywhere. Sampaikan semua. Tuhan akan menjawab doa-doamu. Holan on, unang marnabosan amang inang da, molo sai nisunggulan na martangiang da. Na margogo situtu do tangiang ni partigor. Molo dihaburjuhon, molo dihaburjuhon. Ala lapatanna ndang sai holan sahali. Ate, amang inang ate. Molo dihaburjuhon. Tuhan memberkati. Amang inang, taendehon ma Buku Ende nomor 206, ayat 1 dohot ayat 3. Na dison do au Tuhanku, na marsomba au tu Ho. Iluilu ni matangku, husombahon do tu Ho. Rohami ma tu rohangku, na masihol au di Ho. Ndang adong pangidoanku dungkon asi ni roham, na dilehon Ho Tuhanku, tu na unduk di hatam. Rohami ma tu rohangku, sai pasauthon ma hatam. Tuhan Yesus memberkati. God bless you nonstop.